A zahtakhuai thuzui u le nau kawm a peuh, i lungngaih khop dingin ah Mate lian 13, a neu 54 pan 58 ciang lungngaih khawm dingin hong zuan nuam ing. Mate lian 13, a neu 54 pan 58 ciang. Hih Lai Siangtho mun sung i sim ciangin ah bang mukhia i hi hiam cih leh, upna i neih ding bangzah ta in kisam hiam, upna picing bangzah ta in kisam hiam cih thu sim kha hi a. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in ah na lamdang, na lianpi ei tungah hong bawl thei ni leh, ei lam panin ah upna lianpi le upna picing i neih ding kisam sese hi. Tua bangin ah upna lian le upna picing i neih ciangin ah Topa Jesu in ah ei tungah na lamdang tampi hong bawl a, ei tungtawnin ah zong mite tungah na lamdang tampi a bawl ahi hi. I mukpau, i kampau hi ta leh, i sep i bawlnate hi ta leh, i hawhna i ciahnate ah Pasian vangliatna pen kilang mahmah hi. Mi in zong hong muhpih thei hi. Tua pen Pasian ei tungah bawl thupha ahi hi. Ei mihingte mahmah zong pen na lamdang tampi tak, na lian tampi tak i bawl theihna, i sep theihna pen midangte in ah hong muan ding, hong up ding kisam leuleu hi. Pasian in amah i muan ding, i up ding a deih mah bangin ah, tua tungtawn na lianpi a sep theih mah bangin ah, ei zong midangte tawh na i sep ciangin ah, midangte in hong muang in ah, hong um in hi leh pen i sep zawh loh ding pipi nangawn kisem zo hi. Ei le ei zong siam i kisak khol lo hang, hong kimuang kei mawk in ah, hong ki-um kei mawk in hi leh pen i sep zawh loh ding pipi khol zong pen kisem zo mawk hi. Tua pen a lamdang mahmah hi. Hong kimuang in hi na hi leh, hong ki-um in ah hi leh pen na tampi tak kisem zo hi. Tua mah bangin ah ei zong pen Pasian um in muang in ah, a picing upna ama tungah nei peuh in hi lehang pen thu le la tampi tak ei tungtawn in ah vangliatna tampi tak pen hong bawl thei ahi hi. Tua hi ciangin ah Pasian tungah muanna, upna picing i neih ding pen kisam masa mahmah hi. Tua hi peuh leh pen ama i vangliatna le na lamdangte pen ei tung, hi ta leh ei tungtawnin hi ta leh tampi tak hong lakkhia ding hi. Tua ciangin ah i gen zom to ni lehang, hong kimuan phat loh ciangin ah ei bangzah ta in i pil phial zongin, thu thei phial zongin, kideihsak hi phial zongin ah pen bangmah lawhcinna om lo hi. I khua i tui khawng ah ciah in ah deihsak mahmah in ah thu khawng hilh kankan kei ding, zong khat le va tai phial mai ding. Ahi zongin ah khuapite, hih pa vengsakte lele, vengkhangte lele, a pa nu tua hi lele, a bang hi peuhmah hi a, thugen hoih na ven ahi hangin zawh a mi thei lele ci khat tawh pen kiatpit lua nam khol lo hi ciangin ah bangzah ta in thu hilh in deihsakna mah ta zen lo pen, kuaman zong na ngai lua khol lo in ah zong, na ciamteh lua khol lo zong, khanlawhna zong om khol lo hi cih pen kimukhia hi. Tua hi ciangin ah pen ti Topate hun lai in ah siate pen, tawnla sia tawm mahmah hi. Amau khua le tui kim ah pen tavuan ciah ngei lo hi. Amau khua pualam mun dang ah pen tavuan ciah sese uh hi. Tua hi ciangin ah mi mun mi gam ah i pai ciang pen mi in hong zahtak zaw deuh hi, ciang amau zah sep dan bawlna zah nuam zaw deuh ahih man zong khat hi ding hi. Tua mah tu hun sung en kik leuleu lehang, Topate siate pawlkhat pen amau khua le tui ah tavuan ciah kik zong om hi. Khua le tui ah tavuan ciah ci ciangin ah nop zong nop kha thei man ahi hang pen na ci dan mah, aw nang hi lel maw, aw nang hi mawk lel tak maw ci khat tawh pen a hong kigen ciang pen amau pen a sepna bawlna pen lawhcin zah ding in lawhcin zo lo ci zong kimukhia hi. Tua hi ciangin ah ei mihingte mahmah in zong mite tungah na i sep ding ciang hong kimuang in hi leh na tampi sep thei mah bangin ah Pasian zong muang in ah ama tungah upna picing nei leng aman zong ei tungah pen na lian tampi tak a bawl thei ahihna thu tuni in ah Lai Siangtho tungtawn in a za hi hang. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu pen a khua ciah hi. Khua cih ciangin ah Nazareth khua hi ding hi. Ama i suahna pen Bethlehem ah, khankhiatna Nazareth ciah, Nazareth khua ciah hi ding hi. Tua ciah ciangin ah aman thu gen, a thugente hoihsa mahmah uh hi. Siamsa mahmah uh hi. Zong kicingsa mahmah uh hi. Phat uh hi. Hih bang pilna koi pan a hong ngai mawk ding hiam ci-in ah lamdang sa lai uh hi. Ahi hangin ah lamdang a sa in ah a um uh hi peuhmah lo hi. Tua lamdang a sak khit ciang bang ci uh hiam cih leh, aw amah, a pa zong letama hi mawk lo maw, a nu zong i theih Mary hi lo maw, a dang a sanggamte zong om hi lo e maw, i kim i pam hi lo maw cih tawh, tua zah pi-a enpi lo kha lo zong, tua zah pi-a zong pen thupi na sa lo khol lo dan uh hi. Tua hi ciangin ah Topa Jesu in ah tua mun ah na lamdang tampi bawl lo hi, a upna uh neu lua, upna kician nei lo, muanna kician nei lo ciang na lamdang tampi bawl thei lo hi ci ngiat hi. Tua hi ciang tuni hong gen phapha nuam ing. Topa Jesu i vangliatna le thupha tampi takte i san theih nading, ama i na lamdang tampi tak ei nuntakna sungah hong kilah theih nadingin a kisam masa penpen upna picing le upna le i neih ding kisam mahmah hi. Ei i nuntakna sung Pasian bangmah lamdang bawl nai lo hi cih ei le kimuhkhiat le pen i kitheih kik khinkhian ding bang kisam hiam cih leh, aw, um zo taktak nai lo hi kha ding ning ei. Upna picing taktak nei lo hi kha ngel ning ei. Pasian, Topa Jesu ka Pasian ka cih hangin ah amah muang zo taktak kha nai lo hi kha ning ei, ci-in i kiphawk kik ding kisam hi. Tua banah a um taktak, a muang taktakte pen na lamdang tampi tak a mit uh tawh mu kha uh, ciam kha uh hi. I mitmuh vive ahi hi. Gamdang pai dingte nangawn, US leng dingte nangawn, Mali pai dingte nangawn, um takpi a thungente pen buaina tampi tak lakah tua tungah pen a tupna mun uh pen tung veve mawk hi. Sangkahte zong tua mah, damloh kawmkal a nasemte zong tua dan mah, haksat kawmkal a nasemte zong pen um takpi in thu ngen le pen a lamdang mahmah, a lamet zawh loh thupha pen a nuntakna sungah a ciam kha ngiat ahi hi. Tua hi ciangin ah upna picing nei ni, um takpi ni, muanglah kei ni, tua le pen Pasian vangliatna a tawm a tam i nuntakna sungah hong kilang teitei ding hi. A telsiam ding biakpa Pasian in thupha hong pia ta hen.